Достар, ассаламу алейкум. Біліп жүріңгі жазыламыз, я мына жерге басамыз, мына подписаться видеоның астында. Сіні лайк деген бар, соны басып қойсаңыздар, күшті өшеді, я қатты қуанамын. Сіздер лайк бассаңыздар, я. Так. Сонымен. Крик. Я мына жерге басамыз. Суретімізге, өзіміздің каналымызға кіресіз міне. Управление аккаунтом деген бар, яғни бұл дегеніміз сіз өзіңіздің паролыңызды ұмытып қаласыз, я. Бірақ кіріп тұрсыз, я. Сіз кіріп тұрсыз, бірақ білмейсіз не пароль екенін. Управление аккаунтом Google деген бар міне. Одан кейін безопасность деген бар, жоғары свайп жасайсыз міне қарай. Безопасность көріңіз бе? Міндетті түрде телефон номер қосып қойыңыздар, я. Просто ұмытып қалғанда керек болады, я. Адрес міндетті түрде қосып қойыңыздар, я. Электронды адрес. Пароль ұмытып қалғанда осы екеуін міндетті түрде. Так, пароль өзгертеміз. Пароль. Так, забыл пароль дейміз. Біз білмейміз ол парольміз. Забыл пароль дейміз. Так, мына жерге продолжить дейміз. Так, уже не қара болып тұрса, өзіңіздің кодыңызды жазасыз, я, отпечатка пальца, немесе графический ключ. Так, жаңа пароль ойлап табамыз, көрдіңіз бе? Болды, осыны жазып қойыңыз блокнотқа, қағазға, я, жаттап алыңыз, я. Сосын көп жерде, барлық жерде бірдей пароль пайдаланбаңыз, ол қауіпті. Минимум 8 символ болу керек, я. Так. Так, болды. Енді жаңа пароль ойлап таптым. Қайтадан жаңа парольді жаздым, я қайталатын жерге сменить пароль басам. Так, болды, пароль өзгертілді. Я қайталап айтам, не де болса, номер жазып қосыңыз, почта қосыңыз, ұмытып қалғанда өте керек болады. Біліп жүремін жазылып, я, білесіздер ғой, подписаться басуды ұмытпағайсыздар, өтініш.